inayamba kale m'madera aku chigawo chakumwera ndi chigawo chakumpoto. Yamikani Makanga ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nduna yofalitsa nkhani a Moses Konkuyo yati ntchitoyi ikuthandizira kukwaniritsa masomphenya a ndondomeko ya boma yogawa feteleza wa AIP, ponena kuti mbuyomu alimi amalandira feteleza wochepa kapena alimi ena osalandira nkomwe, koma izi zasintha tsopano kamba ka ntchito yomwe NIF yakhazikitsa. Akonkuyo anaonjezera kuti pamenenso alimi amakanika kugula feteleza wokwanira minda yawo kamba ka mavuto azachuma, tsopano NIF yawathandiza powapatsa feteleza pa ngongole malinga ndi kukula kwa minda yawo. Anafotokoza President Lazarus Chakwera kunena kuti ndi ng'amba zimene timakumana nazo mdziko muno pakhala njira zingapo zothandizira kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira ndiponso tizitha kupeza ndalama zakunja. Njira ina ndi kuti anthu akhale ndi chakudya podzera mu ndondomeko yopatsa zipangizo za AIP, koma njira ina ndiyo kuti anthu apezekenso ndi zipangizo zochuluka zimene akhoza kulima malo ambiri amene akhoza tipatsa chakudya m'manyumba mwawo, komanso chakudya tikhoza kugulitsa ndi zina mbewu zimene tikhoza kugulitsa kunja. Malinga ndi mkulu wa bungwe la NIF a Humphrey Njeseni, bungwe lilapereka kale feteleza woposera matumba 30,000 m'maboma aku chigawo chakumwera ndiponso matumba a feteleza oposera 10,000 m'maboma aku chigawo chakumpoto kuchokera pa nthawi yomwe bungwe linayamba kugawa fetelezayo. Ambiri amadandaula kuti ndalama imakumana ndi mavuto ena ikapeza ndiye mwina sikutheka kuti agule feteleza yense. Namba 2 ena amanena kuti popeza tadzala kale m'mindamo kuti mutipatse ndalama tikambusakasaka feteleza kumene tingampeze ikhala nkhani yovuta, koma mmene mwatibweretsera feteleza ndiye kuti ifeyo tingonyamula kumakatsira kumunda. Bungwe la NIF lati lipereka feteleza kwa wina aliyense amene anapempha ngongole ya feteleza ku bungweli, ndipo NIF yagula kale feteleza wokwanira. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Mukuone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo maono muli ndi ine Romeo Umali. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa feteleza wangongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NIF. Chipani cha umodzi chatsutsa mphekesera zakuti mchipanichi muli kugawanikana. Popirira ndi nkhanizi, bungwe lokomesa lati kafukufuku yemwe bungwe limolumikizana ndi unduna wa zamalonda lachita posachedwapa yemwe amaoneka nthawi imene katundu amakhala pa zipata zolowera kapena kutulukira mdziko muno mchingerezi time release study ndi chiyambi chofunikira kulimbikitsa malonda ku Malawi ndi mayiko amene ali mu mgwirizano wakomesa. Mkulu wa zamalonda kukomesa Amshukwa Kamwera ndi amene anayankhula izi. McDonald Chiwayura ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pamwambo owunika ripoti la kafukufuku yemwe bungwe lakomesa molumikizana ndi unduna wa zamalonda komanso mabungwe ena monga bungwe lotolera misonkho la MRA anachita, mmodzi wa akuluakulu owona zamalonda kukomesa Anshuka Kamwera anati kafukufukuyi akuonetsa zonse zomwe zimachedwetsa katundu mzipata zolowera komanso kutuluka mdziko muno. Iwo ati zotsatira zoyambirira za kafukufukuyi zikuonetsa kuti zotsamwitsa zina zikakonzedwa katundu wa malonda adzitha kudutsa mzipatazi mofulumira zomwe zingapititse patsogolo malonda pakati pa mayiko omwe ali mu mgwirizano wakomesa. M'mawu ake mkulu wona zamalonda mu unduna wa zamalonda Charity Msonzo ati amalonda adzigwiritsa ntchito malire ovomerezeka ngati Mchinji One Stop Border Post kuti Malawi ipindule kwambiri ni malonda ake. Tikutsimikiza ndithu kuti azathu akomesa atithandizira kuti timalizitse ndithu ripoti yathu, ndipo ripoti imene tikalimalizitsa tipempha ndithu akuluakulu athu mboma kuti adzaliperekeno kwa anthu amene akuyenera kuyigwiritsa ntchito, makamaka anzathu opanga mabizinesi opanga malonda Malawi muno. Fund amene tikufuna tithandize ngati unduna wathu tikufuna tizithandiza anthu ochita bizinesi kuti iwo azipeza phindu loyenerera, chifukwa kuti tikapanda kuwauza zimene zikuyenera kuchitika kapena anzathu amene amagwira ntchito pa maboda akapanda kudziwa vuto limene lilipo ndiye kuti zinthu zizimayenda bwino. Koma tikufuna kuti ripoti limene likaperekedwe kwa onse amene akuyenera kuligwiritsa ntchito kuti malonda athu asamapsinjidwe chifukwa cha anthu amene akugwira ntchito pa boda. Pothirirapo ndemanga wachiwiri kwa komishonala wa MRA Achimwemwe Kawalewale analonjeza kuthana ndi mavuto
monga kusowa kwa makina oyesera katundu mwachangu ndi kutsegulira njira zamakono zolipirira katundu. Zimene zaonesa kuti kumbali yathu tikuchedwa mwina ndi mwina, koma ndi mairiya zoti ifeyo ngati MRA tiunikanso tikhala pansi tione kuti kodi ndi muti momwe ife tingapange mothekera kuti anthu amene akugwira nafe ntchito ngati a business asamadandaule ya, komanso kuti ifeyo tizipanga zinthu monga mmene taxpayer chatatu imanenera. Malo akuthandiza kwambiri, ndikuzonena kuti from 2022 December 22 mmene a president anazitsegulira malowa, revenue yomwe station ya Mchinji yakhala ikutolera akwera kwambiri. Ndikukhulupirira nthawi imeneyo simafika 1 billion, kwa panopo ikumadusa 3 billion plus. So kwa ife ngati MRA tikuona kuti malowa atithandiza kwambiri, osati kungotithandiza kokha kulandira ndrama zomwe zikupita kuboma, komanso ngakhale anthu athu ama business persons akabwera tumatha kuwalandira komanso kuwathandiza mu malo oyenereka kusiyana ndi mmene zinali mbuyo musi. Kafukufuku wa time release study TRS wafotokoza zofunika zomwe zikuyenera kuchitika kuti dziko la Malawi lipindule pochita malonda ndi mayiko omwe ali mu mgwirizano wa COMESA. McDonald Chiwayula, MPC Lilongwe. Magulu othandizapo pa zosunga chilengedwe alimbikitsa makampani, adindo ndi nzika za dziko lino kuti alimbikire pa ntchito yobwezeretsa chilengedwe monga ntchito yodzala mitengo ndi cholinga chakuti dziko lino likwaniritse kulimbana ndi mavuto ogwa kamba kakusintha kwa nyengo. Izi azinena pamene gulu la Area 3 Hiking linatsogolera ntchito yodzala mitengo mu phiri la Bunda m'boma la Lilongwe. Yamikani Makanga walemba ripoti limene akuwerenga ndi Emmanuel Chikonso. Pamwambowu mmodzi mwa anthu omwe amalimbikitsa zosamala chilengedwe ya Matthews Malata anapempha Malawi kuti apitilize kusamalira chilengedwe ndi cholinga choti dziko lino lithane ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo. Amalata anapemphanso mayiko ochita bwino kuti apitilize kuthandiza mayiko ovutika kuthana ndi mavuto odza kamba kakusintha kwa nyengo, molingananso ndi momwe adagwirizana pa msonkhano wa COP29 wa chaka chino. Nkhani yonena kuti azindikire kuti mitengo ya zipatso ija ikadzakula akaisamalira ndi kuiteteza idzapatsa zipatso zimene zidzathandizira thanzi lawo, komanso atakhala kuti aonjezera mitengo imene ndi kuchita bwino ikhozathandizanso kuti mwina azipeza chuma chimene ikhoza kumathandizira pa zinthu zingapo. Zimene zikuchitikazi ndi zochepa chabe zimene tikuyenera kuti tizichita ngati dziko komanso ngati anthu, poyang'aniranso mwina malonjezo athu amene tinapanga ku dziko lonse kudzera mu ndondomeko yatimene kuti National Determined Contributions kuti tidzathandizira kuchepetsa mavuto akusintha kwa nyengo. Mmodzi mwa atsogoleri a Area 3 Hiking Team, Amani Kandane, analonjeza kuti wapitiliza kuthandiza midzi kudzala mitengo ndi kuteteza za chilengedwe. Mfumu Mponda ya derali inayamikira ntchito yodzala mitengoyi ndipo ati midzi yawo ili yokonzeka kugwira ntchito ndi adindo osiyanasiyana kuteteza za chilengedwe. Anthu anga ndafotokozera komanso ndimawawuza makamakaso pamene akakhala kuti asoweka amaphwanya miyala, koma ndimawuza kuti ayi musaphwanye miyala. Makamakaso ndidakhala nawo pansi kuwafotokozera kuti tiyesere kudzala mitengo kuzungulira phirili mbali ya kwathu kuno kuti mwina mwake titetezenso chilengedwe chimene chocho. Pogwira ntchito yodzala mitengoyi, bungweli linaperekanso mitengo yokwana 350 ndiponso mphatso zina zosiyanasiyana. Chipani cha umodzi chatsutsa mphekesera zakuti muli kugawanikana mchipanichi. Poyankhula ndi MBC, mlembi wamkulu wa chipanichi Abias Holeha wati ili ndi bodza longofuna kubweretsa chisokonezo mchipanichi kamba kakuti mtsogoleri wa chipanichi a Thomas Kaumba amachita zinthu poyera. Aholeha akuyankhulana ndi Grant Mhango. China chilichonse Kaumba akamapanga amatiyitanisa amene tili mu ofesi pali izi ngati kuli kofunika kuti executive yonse ndeti manena kuti imene yofunika executive yonse itani iziwe, koma samazipangira okha. Ayi for example vice president anatiuza kuti tipite ku Lilongwe cha mu November kuja, ndi atatiuza Kaumba ndeti nana kuti kodi ndi ujene agenda yake ndi yathuwanya, chifukwa tikamapita kumalo kumafunikana kuti tikhale ndi agenda. Anamvesa ali kunena kuti ayi mpaka na ulendo uja unatani unalephereka kunena kuti executive yanga yachita ngati kuti
yatutumuka kuti kodi kumeneko kuti kupatani so zikanakhala zonena kuti iwo akaomba akungozipangira okha ndiye kuti akanangoti basi tiye tichite izi posasusikanso ayi. ndiyeno amene akubwera ndi nkhani yonena kuti iyayi kuli mpungwepungwe akaomba ntchito akungogwira mwayiwo wokha ngati grocery, nkhani imene tinene kuti akuitenga kuti? Ayi, pamene ine ndimafuna kufunsa kuti kodi anthuwa ndi achipani kapena ndi awawa otsutsawa, because ineyo ndi momwe ndikuziwira mchipani palibe amene anganene zimenezi. achikulire okwanira 200 ochokera m'midzi inayi mdera la mfumu yayikulu Kalolo ku Lilongwe ndi okondwa atalandira ufa kuchokera kwa nzika yokhudzika ya mderali a Lawrence Kaesa. Olive Perry ali ndi zambiri mu ripoti ili. pomwe dziko likukondwerera chaka chatsopano, nzika yokhudzidwa ya ku Lilongwe a Lawrence Kaesa yabweretsa chisangalalochi kwa achikulire. malinga ndi Akaesa apereka ufa kwa achikulire kutengera kuti ndi anthu omwe amakumana ndi mavuto osiyanasiyana m'madera omwe amakhala komanso pofuna kukondwerera limodzi mu nyengo ino ya chisangalalo. Akaesa kenako analimbikitsa anthu mdziko muno kuti azithandiza magulu a anthu ovutika maka achikulirewa. azigogo anda amene apanga ma generations asamalira miyoyo yathu and ambiri mwa anthu anasamalira makolo athu, anasamalira ife tomwe, akusamaliranso ana athu. So nizofunika kwambiri kumakumbukira pa nthawi ngati ino kuti asaone ngati kuti tinawataya iwo panopo akufuna ife kwambiri mwina kuposera nthawi ina iliyonseyo ya mmoyo mwawo. Mmodzi mwa achikulire omwe ali ndi ana awo ufawo, Astera Fulomani, anasonyeza kukondwa ndi kuyamikira Akaesa kamba kowakumbukira mnyengoyi. Ine ndilosangalala kwambiri kulandira zimenezi poziona kuti nzachilendo sizichitika izi ife liliyosangalala kwambiri kuti munthu watithandiza kuti likathodya chakudya chokwanira pakati zomwe zimatisowa ife lero tazipeza kuchokera kwa Lawrence Kaesa. Achikulire omwe ali ndi ana awo ufawo ndi ochokera m'midzi ya Chibungo, Katsumbwa, Sinumbe komanso Mkoko. Kuphatikiza pa ufa, achikulirewa anawapatsanso ndalama ndi ndiwo. Olive Phiri, MBC, Lilongwe. Ana omwe akufunika thandizo la kuchipatala cha Mlambe akuyembekezeka kuyamba kulandira thandizo labwino kutsatira ntchito yokonzanso chipinda chogoneka ana pa chipatalachi. Kampani ya Sunbelt Hotels and Resorts ndi yomwe yakonza chipindachi ndi ndalama zokwana pafupifupi 17 miliyoni kwacha. Zina mwa zinthu zimene azikonza mu chipindachi ndi kupentanso makoma, zimbudzi komanso zina mwa zipangizo zimene amagwiritsa ntchito pothandizira ana odwala. A Edward Chunga ndi mmodzi mwa akuluakulu aku Sunbelt. Chifukwa kuti masitafu athu ambiri amabwera kuno choyambirira komanso china nchona kuti ife timakhulupirira kuti chimene tapangako tizikhalanso ndi impact mu community imene tikugwiramo ntchito. Nje tinaganiza kuti tisakoze wodi ya wana kuno cholinga choti wanawo mapatient athu anawo azikhala mu conducive environment yabwino yoti even kuti mwana akudwala kuba akakhala kachipita kabwino kopetedwa bwino ka klinika bwino ndiye kuti mwinaso matenda athu ena omachira msanga malinga ndi environment imene munthu uli. Tapenta mawodi amenewa, takonza makabati, tayikamonso mosquito net komanso takonzanso matoilet kuti zonse zizikhala zabwino. Timakhulupirira kuti munthu amene ali ndi moyo wabwino ndi amene angagwirenso ntchito ya chitukuko yabwino. Ngakhalenso munthu amene kuti kunyumba kwake kaya wana kaya amayi kaya abambo ali bwino ndi kuti maganizo ake amakhala kuti agwire ntchito. Ndi timakhulupirira woyamba wellness ubwino wa munthu chofunika kwambiri kuti athandize kugwira ntchito bwino. Wala akamabwera ku ofesiko kaya ku ntchito zathu zosiyanasiyana kampani kwathu ngati thupi lake lili. Ndipo poyankhulapo pa za ntchitoyo mmodzi mwa akuluakulu apa chipatalachi a Felix Chauluka ati zithandiza kwambiri pa ntchito za ukhondo. Mothokoza Sunbelt, mothokozanso Mulungu chifukwa poyamba ndi chithandizo chimene chitithandize ife kuti ukhondo upite pasogolo. Kupenta kumene apentako, matoileti, silinyi, zonsezi zitithandiza ife kuchipatala kuno kuti tikwanirise ku ukhondo chifukwa pali ndondomeko ndithu zapaderadera zimene a Ministry of Health, World Health Organization amayika
pa ukhondo. So chifukwa choti atikonzera malowa ndi abwino, ukhondo upita pasogolo. Tikuthokoza kwambiri Sunbet chifukwa cha chithandizo chimenechi. Komanso si pokhapo ogwira ntchito athu ndi kuti agwira ntchito malo abwino, malo okongola, malo okoma. Komanso osati pokhapo ana amene amabwera kuzalandira thandizo la mankhwala kuno ku chipatala apentera ndipo ayika zidole mmenemo. Zidole zimenezi sizisonyesa gapu ina iliyonse chifukwa kunyumba amasewera ndi zimenezi. Kunonso akabwera pamene akulandira thandizo la mankhwala aziona zimenezi zinamasewera uku akulandira thandizo la mankhwala. Ndi ife tikuthokoza kwambiri Sunbet chithandizo chimenechi tachilandira. Mu nkhani za masewero, timu ya Maite Mukulu Wanderers yati ili ndi malingaliro osewera nawo mpikisano wa matimu amuno mu Africa wa Confederation of African Football CAF chaka chino. Mtsogoleri wa timuyi a Thompson Mpinganjira wanena izi dzulo pamene timuyi imapereka mphoto kwa osewera amene anachita bwino mu chaka cha 2024. Norbert Jameson ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwambowu unachitikira ku Makori Restaurant kwa Vumbwe mboma la Cholo. Koma kumasana yake mwambowu usanayambe, timu ya Wanderers inazungulira m'madera osiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre kuonetsa uchemerera ake chikho cha Castel. Poyankhula pa mwambo opereka mphotowu, Mpinganjira anada kukambirana ndi makampani omwe amathandiza timuyi kuti aonjezere ndalama zomwe amapereka kuti timuyi itenge nawo mbali mu mpikisano wa CAF chaka chino. Wanderers inasewera kumaliza mu mpikisano wa CAF mu chaka cha 2018. Ngati zonse zingaende bwino, tifuna kuti timu ikasewere muchani, ikasewere mu CAF. Ndiye pakali pano zokambirana zili mkati, tilengeza poseda pompa kuti kodi apita wakasewera wa CAF kapena sapita. Koma mmene ndikuonera ine zikuendera ndikuona ngati kuti Wanderers ikasewera mu CAF. Mpinganjira anafotokozanso za tsogolo la mphunzitsi ongogwirizira wa timuyi Bob Mpinganjira. Ngati sititenga amene alipo akuyang'anira timu pakali panopa ndiye kuti tikatenga kunja. Koma mali muno chaka chino sititenganso wina aliyense apart from amene alipoyo pakali panopa amene akuchita acting Bob Mpinganjira. If we don't take him ndiye kuti tikatenga mwina tikatenga kunja coach kuti tione zina. Kenako mtsogoleri wa timu ya Wanderers iyu analengeza kuti osewera onse komanso aphunzitsi a timuyi alandira ndalama zosachepera 1 million kwacha aliyense powathokoza potenga chikho cha Castel. Pa mphoto zomwe zinaperekedwa, osewera wapakati Isaac Kariati ndiye mwana anachita bwino kuposa onse pamene analandira mphoto zinayi kuphatikizapo ya katswiri wa akatswiri onse. Iye analandira ndalama zokwana 1.6 million kwacha. Choyambirira ndingothokoza kumwamba chifukwa si mphamvu zanga, si nzeru zanga, si kudziwa kwanga, koma zonsezi chifukwa cha mphamvu yake kwanilisa kutenga zonsezi. Ndiye kwa ineyo ndingoyamikira kumwamba ndithu. Tingoyang'anabe kwa Mulungu tione kuti kusogoloko Mulungu ali kunjira zotani. Pamwambowu, timu ya Wanderers inaonetsa kugulu makaka a uniform yomwe igwiritsa ntchito mu chaka cha 2025. Norbert Jameson, NBC Sport. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wasankha ndi kusintha maudindo a nduna za boma. Boma lakhazikitsa ntchito yogawa fetereza ongongole kudzera ku bungwe lobwereketsa ndalama la National Economic Empowerment Fund Limited NEF. Chipani cha umodzi chatsutsa mphekesera zakuti mchipanichi muli kugawanikana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani chaka chatsopano chopambana.